إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى أيضا في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir sidang jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nasaba siare eganna silessureng selletta tu saliweng pai. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Betapa banyak saudara kita yang ada di luar sana, Pak. Iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi naiyakia de iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, idi iya essoe, Pak. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo yang sangat istimewa hari ini, nalengngi pammase hidayah Puang Allah Ta'ala. Iyami ampai maringengngi ajeta tapajokka lo konroang malebbi e, Pak e, nasaba hidayahna Puang Allah Ta'ala. Mustahil bennengngi tania pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Nalekki iya essoewe, maka akan terasa berat kaki ini untuk melangkahkan kaki kita ke tempat ini. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Iyana tuli taillau okko Puang Allah Ta'ala, ya Rabbana, la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana, eh Puang. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampoi ati macinnokku, Puang. Ri pura engkana taleng hidayah pammase, pada-padanna hidayah talekka iya essoewe. Mudah-mudahan insya Allah sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malaikat maut diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa kita, hidayah Allah senantiasa masih bersamai kita. Amin ya rabbal alamin. Berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, siapakah mereka yang kikir itu, ya Rasulullah? Niga ro to masekke'e?" Akkeda Nabitta, "Man azkarani ismi wa lam yusalla alaihi." Nangkalingai asekku iteppu, na de'na massalawa lokko ria, makkedai Nabitta, iyanatu mattungka to sekke nasu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, tabe pae sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, iko tangkalinga senna Nabitta iteppu, sipa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampe-ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita dianjurkan bersalawat kepada beliau dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Makkutanasi sahabat, "Ya Rasulullah, kira-kira nanti di yaumil qiyamah, ya Rasulullah, tolle moga tanraiwi ro umma'ta namakega tau okko padang mahsyar? Sipulungi tauwe okkoro, ya Rasulullah. Semua manusia hadir di padang mahsyar itu. Kira-kira tolle moga tanraiwi umma'ta?" Rasulullah tersenyum sipu. Cawa-cawa cabberu i Nabitta, lalu kemudian napudangi sahabatna, "We sahabat, maka gampang. Malomo kutanrai ummakku nanti di padang mahsyar nasaba magi ummatku yang senantiasa bersalawat kepadaku ri wettunna tuo okko lino akan diberikan cahaya di wajahnya nanti di yaumil qiyamah di padang mahsyar." Mudah-mudahan insyaallah kita semua jemaah Babul Jannah ini insyaallah nanti mudah dikenali oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir sidang jamaah Jumat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah, Pak, sangadi hari Ahad, tottamana tahun baru Islam. Tanggal 7 merupakan 1 Muharram. Apa keistimewaan Muharram itu, Ustaz? Allah Subhanahu wa taala sudah mengabadikan dalam Al-Qur'anul Karim. Apa kata Allah? "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Sesungguhnya bilangan di sisi Allah Subhanahu wa taala 12 bulan, kata Allah. "Fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard," yang sudah ditetapkan oleh Allah pada saat penciptaan langit dan bumi. Jadi, iya tu uleng 12 uleng yang kita kenal hari ini, Pak, Puang Allah Ta'ala itu ciptakan. Itu bukan ciptaan manusia, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Sejak langit dan bumi ini Allah ciptakan, pura napattentuni Puang Allah Ta'ala, "Minha arba'atun hurum," engka eppa uleng yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya bulan yang mulia itu, insya Allah, bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, dan yang kita akan masuki bulan Muharram, dan yang terakhir adalah bulan Rajab. Inilah empat bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang berbuat kebaikan di bulan Muharram, ipalleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, barang siapa yang berbuat maksiat, barang siapa yang berbuat dosa, ipalleppi-leppi toi dosana okko Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, mari kita jaga bulan hurum ini. Zulqa'dah labe'ni, Zulhijjah engka mupa siesso. Mari kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Yang ngoloini uleng Muharram, Pak, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, mari kita manfaatkan bulan yang mulia ini. Apa sih mulianya itu bulan Muharram? Kenapa sampai dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Mumpui pakkutana ini. Ternyata hampir semua peristiwa Nabi itu terjadi di bulan Muharram. Beberapa peristiwa besar yang terjadi di bulan Muharram. Hampir semua nabi. Nabi Adam alaihi salam. Ri wettunna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah," ya Adam, onroko ilaleng suruga. Anyameng-nyamengini sibawa benemu, naseng Puang Allah Ta'ala. Makan apa yang engkau ingin makan. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Anrei iyaro melo muanre Adam. Minungi iyaro melo minung sibawa benemu. Tapi naiyakia, "Wala taqraba hazihi syajarah." Aja mudeppeki ro pongnge. Nasaba magi, "Wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Engkau akan menjadi zalim, wahai Adam, ketika engkau mendekati pohon itu. Tapi apa yang terjadi? De' nadepperiwi Nabi Adam, naiyakia nanre buahna iyaro pongnge sampai diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Allah? "Ukhruj, asukono, engkau tinggalkan surgaku," kata Allah. No iya Adam ipano yo kulino. Lalu kemudian Adam bersujud memohon ampun kepada Allah selama 40 tahun, Pak. Sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. 40 tahun Adam beristighfar kepada Allah. Beliau beristighfar, berdoa, "Rabbana zalamna anfusana," ya Allah, kami telah menzalimi diri kami, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," kami mohon padamu, ya Allah, ampunkan kami, ya Allah. "Wa tarhamna," amaseika, Puang, "lanakunanna minal khasirin." Yako de taddampengika, Puang, yako de tamaseika, Puang, maka kami akan menjadi orang yang merugi, kata Nabi Adam. 40 taung naellau ko Puang Allah Ta'ala, sampai diterima istighfarnya, tobatnya oleh Allah. Itu terjadi pada bulan Muharram, persis di Yaumil Asyura, iyanaritu di 10 Asyura. Di 10 Muharram, Bapak sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain lagi Nabi Yunus. Iyaro Nabi Yunus adalah nabi, ero ko maccarame Nabi Yunus tuli ipekka okko umma'na. Makkeda Nabi Yunus, "Hei ummatku, berimanlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika engkau tidak beriman," kata Nabi Yunus, "maka bala akan turun, bencana akan turun." Tapi pabali-baliwi umma'na Nabi Yunus, naseng, "Aja nana matu makkokkoewe, Yunus e, pano'ni abalae." Cau'i Nabi Yunus, merasa tersinggung Nabi Yunus, nasalaiwi ro puloe. Dia tinggalkan umatnya dan keluar dari pulau itu, menre i yase'na kappala'e. Namun begitu Nabi Yunus naik di atas kapal, tappa masolang mana iyaro kappala'e, massu'i sanrona lopie makkeda, "Pasti ada yang berdosa di tempat ini." Makkedai abekana, "Jadi, apa solusinya? Kumpulkan semua nama-nama yang hadir di atas kapal ini, lalu kemudian undi. Nigi-nigi menre undianna, berarti itu madosa." Masya Allah. Diundilah nama itu setelah dikumpulkan semua nama. Undian pertama menre asenna Nabi Yunus. Makkedai kaptengnge, "Jangan, itu orang baik. Tau makanja itu tidak mungkin. Ulangiwi." Diulangi lagi undiannya, menre mupi asenna Nabi Yunus. Ada lagi yang minta diundi yang ketiga kalinya. Ternyata masih Nabi Yunus. Maka Nabi Yunus melompat ke laut. Lalu kemudian Allah mengatakan, "Nun!" Ikan hiu yang dinamakan oleh Nun oleh Allah. Emma iya tu Nabi Yunus tu, atakku tu aja muanre, emma iya naseng Puang Allah Ta'ala. Sehingga disimpanlah dalam perutnya, di bawah di kedalaman yang sangat dalam. Apa yang dilakukan Nabi Yunus di dalam perut ikan? Tuli alemmini nabaca selama 40 hari, 40 malam. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Akhirnya, iluwai, ipassu, iyaddempareng masuk pole ko babuana balewe, Bapak sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Ini terjadi persis di bulan Muharram dan spesifiknya terjadi di Yaumil Asyura, yakni di 10 Muharram. Peristiwa selanjutnya adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ri wettunna melo itunu ipattama okko bara apie, tudang-tudangi Nabi Ibrahim alaihissalam. Noi malaika'e dua di samping kanan dan kirinya Nabi Ibrahim. Makkeda malaika, "He Ibrahim, musemmoga makkeda melo ko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Saya tahu, wahai malaikat." Magi je pale de muillau ko Puang Allah Ta'ala agar dibatalkan. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja na." Iya. Tapi malaikat yang bermohon kepada Allah, "Ya Allah, bantui, lindungi Nabi Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim? "Eh, malaikat, aja na iko pale millau, taroni iya pa millau secara langsung okko Puang Allah Ta'ala." Satu-satunya doa yang tidak melalui malaikat, ya, narampe to panritata, iya ne, paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam, dia langsung bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Nabi Ibrahim? "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iyana nabaca Nabi Ibrahim sampai begitu dimasukkan ke dalam bara api, dia tidak merasakan bagaimana panasnya. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, macekke mi napirasai Nabi Ibrahim. Ini terjadi juga di bulan Muharram, pas di 10 Muharram. Itulah sampai bulan Muharram ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semua peristiwa Nabi dan Rasul Allah itu terjadi di bulan Muharram dan di Yaumil Asyura, yakni 10 Muharram. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, keistimewaan bulan Ramadan adalah amalan-amalan yang senantiasa dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya ko de tolle mappuasa 30 hari, cukup kita berpuasa 20 hari. Iya ko de pale tolle mappuasa 20 essona, cukup 10 hari. Iya pale iya ko de tolle mappuasa 10 essona, lima tona essona. Iya ko de tolle mappuasa 5 hari, maka cukup berpuasa 1 hari saja. Nigi-nigi tau mappuasa 1 hari di bulan Muharram, maka 1 hari itu terhitung 30 hari, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, tausahakangngi ko naleng mopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalekki kesempatan Puang Allah Ta'ala, aja kita lupai berpuasa pada 10 Muharram. Insya Allah. Barang siapa yang berpuasa di 10 Muharram, akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 1 tahun yang lalu. Begitu mulianya bulan Muharram, sehingga kita dianjurkan banyak beribadah di bulan Muharram ini. Banyak beribadah, meningkatkan kualitas ibadah kita, banyak berpuasa, banyak berzikir, bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insya Allah kita semua jamaah ini diberikan kesempatan kesehatan oleh Allah, nalengngi petunjuk bimbingan Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi kita manfaatkan bulan Muharram ini untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin, amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum lima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى أيضا في آية الأخرى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الصالحين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوة يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.